Panicuna, Wauwicuna, hermanas y hermanos. Hoy día también hacemos nuestra clase de quechua. Y el tema de hoy es el léxico quechua, cómo pasa al castellano. Es que desde 1532 el quechua y el castellano se han influenciado recíprocamente. En esta clase solamente vemos el léxico quechua que ha pasado al castellano general. Y en los ejemplos vemos el léxico y sus derivados. Chacra, castellano, decimos chacra. Es el terreno de cultivo. Y quien cultiva es el chacarero. Y chacarera podría ser la persona que también cultiva, pero es nombre de la música y danza del norte de Argentina, zona que tiene mucha influencia del quechua. Charqui, charque, se refiere a la cecina. Y hacer cecina es charquear. Cancha. Cancha es el pequeño espacio llano. Es el campo deportivo. Cancha de fútbol. Pero también es el cereal tostado. Y canchero es un calificativo que se refiere a alguien de mucha experiencia. Carpa es el toldo grande o también tienda de campaña. Cuca, una planta. Coca, de ahí sus derivados: cocaísmo, coquear, coquero. Palta, que en México usan la palabra náhuatl para decir a esta planta, aguacate. El árbol es palto y paltero es el depósito de la fruta palta. Pampa, llanura. Pampeano, quien vive en esa llanura. Pampón, llanura grande. Aquí se ve también la variación de pampa a bamba, variación fonética, especialmente en los topónimos. Por ejemplo, Moyobamba, Muyo es redondo, pampa redonda. Cajabamba, Pasa, lugar helado. Pomabamba, Puma o poma, animal. Riobamba, aquí hay dos palabras, una castellana, río, bamba, variación de pampa. Es una ciudad de Ecuador. Y La Pampa, pues es una región de Argentina. Zapallo o chapash es una planta cucurbitácea. Zapallo, zapallar o zapallal. Y zapallito cuando este fruto es pequeño. Hay muchas variedades. Hay zapallos que no se comen, que solamente sirven de adorno. Choclo o choclo. Choclo. Mazorca tierna. En náhuatl, elote. Y choclero, quien consume choclo. Guachapa, da la palabra guachafa, guachafo. Cursi, guachafoso, guachafería. Esta es una palabra compuesta. Guacha es una coprolalia machista para referirse a la vagina. Y
Pa es un morfema, en este caso causativo. Entonces la palabra huachapa da la palabra huachafa. Bien, por hoy día hemos terminado nuestra clase. Aiguayá Yanasakuna. Hasta pronto, amigos.